¿Qué tal, colegas? El día de mañana vamos a tener nuestra segunda clase del curso Reparación de Celulares desde cero. Quiero invitarte a que estés mañana puntual a las 7 de la noche. El tema va a ser manejo básico de herramientas en los talleres de reparación celular. Déjame en comentarios si tienes alguna pregunta o bien de qué país nos estás viendo. Muchísimas gracias a todos los que se han comunicado conmigo y también me han hecho sus preguntas y se las hemos resuelto. Compartan este video con más personas que quieran aprender a reparar celulares desde cero.